Yesus Kristus do guan nito di purbadiana tumo palangit do tanoon. Amin. Walaupun majahoba alay sadok tanoon. Bongo ti hamuma at kabahalna maritehide hamauliateon at kaalamannya maritehide puji-pujian melihatema hamuna ibana puji hamuma warna. Jehovah do debata ibana do cuma diuk kita jalan ibana na punahita bahin bangsona do biru-biru pinarmahanna. Ay pantingan basa do Jehovah do disalilin na do asin rohana dalam masud-sudud do hasikawanna. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan debata para si rohan na sumurung ala asini rohan do umbahan boy hami martungu di son diari na ni Leonon. Bupato pahami do ulon batak pasat batu sulang siyandongan nami amang siska huta barat do parlihutana inang boru segala rat tulu yang akon natu hula-hulana pasu-pasu madongan namion hula-hulana nang akan nasitong na tu ulaw sedarion asarap hami bang ulaw las neroa sedarion leo no maakkan narikot dingol na sila siyapari alay Jehovah jala patulus sita-sita ni akka yan akon na pasu-pasu ulaw adat sedarion ay dito pahuro kami mangulo jala miyan di bagasan adat na uli dalam nami magparsauran jala masih pataripar dami asa marhiti ulang adat sedarion patara asido tulong ni roham jala bermulia guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Martunas donasi songon aresi nasi daya siu ibadah zoroi dona martuna bunga
matur po di paraminggot ta sadarion di mana surat may di pasamben 20 Mamuk kamay Sien et Sada 1 ayat 6 margati masor mahita sungonon mapadugna Jehovah daw si parmahan au dang tagaman hurangan au Dipatungan kau ucapan akan alamat Dito-dito kau tidak buhay asalangan di pasaban dorohakku dito guduau di dalam hati goran alani goarnai Ainang kami magdalang dapat bagian di pandaraan ay obrol di maniaw tukot udot padahin mga pulia hodo manutup meja di julukku maradopun akamusuku dimiai hodo uluku susuk do panginumakku Jamot tahe dengan bahasa asiroha Mayudil kau sering kau magulul Dalam muda kau Paswag kuma magasin Jehovah saling belingna ido yang gosahana mertua doakan atau mengion hatan ide bata jalan na upiusa amin. Tapuji Tuhan yang bukan teta nama Rasul lalu mamuka sana sada doguna Jehovah si parmahan. Pasat tayo hula-hula manalo. Pwede ba ta ama namin nila ko gijang? Tagkas di sa po kami na markuno di juro ni bagas ni lain namin do iboto namin ala Tuhan. Ima di siyala na laho mancano pasu-pasu na siyang ko'y nang siyang kami at kapulugana nang siyang akta totong doon sa paratong na siya ala Tuhan. Di baheni ala Tuhan, poman na mga peon tunasida, napasalat kung nagkatangyang lo pasu-pasu namin. Sosoni ma nang iakta bere namin ala Tuhan. Asa ho matutong na manorangin na maniuri pikiran na sida, manangaha pwede udah na sida, di parangruwitan ni wolu laung tunasida ala Tuhan. Asa tungtong di bagasat dami doot holong na siyempre. Asa tungtong maglamis sunang na sida, ahape na laos sudah orang matida. So soni manak kami, laula na. Soni masudi nang akatotong. So lang akka ali-ali na sida di sa tahun oleh Tuhan. Tuhan, uwoto kami na gudang lakku sa kami lemang. Jumulurasi kami asa tamahan mencari pasal-pasal sa kwe. O may lekelet yang nami tubuh mahiti na Yesus Kristus makanya kami tubuh. Amen. Abo alas niro aki
mengeramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Yesus Kristus Tuhan tahi. Amin. Maka dongan amanami inanami na hinaholongan talumubi di keluarga besar Kota Barat Bapak Siska nang guru segala nang sude akan menyukang nasida sadarion di ulaun pasat batu sulang mula sadarion buenet masian poda di Raja Salomo bidu 10 onom ayat 7 baka sebasa-bata tidak mas onom tu Jehovah ma giling aka pabahenanmu asa tulus aka sakak niroham. Dalam bahasa Indonesianya, serahkanlah perbuatanmu kepada Tuhan, maka terlaksanalah segala rencanamu. Ido yang usahan. Termasuk molataida dia kangulu-ngulu na singakpe adopat Tuhan namar guar ora et labora. Ora berarti berdoa, et sambil labora bekerja. Dangna bekerja sambil berdoa. Terbalik doa manginang. Ora itu adalah bekerja berdoa, et itu sambil, labor itu adalah bekerja. Berdoa sambil bekerja. Dangna mando nama tanya kita hu tapatupa aka ulang mengulang kita daung. Alai tarajumi do namar kuar tangi yang dihalak Kristen adalah sesuatu lebih daripada namar lopit tangan. Keluarga nuptiki nasbuin nasubuin eta wata sadia gurang mata pakal luar di bagas sesamnip sawani matang yang ini. Nalani ma dusa matong berita tuhami di ulau sadarion di ulau pasar batu sulang keluarga Huta Barat tumarga sagala. Mulai salah tahun siap keluar udah tulang halak tulang berpesta siap keluar berarti sada bawah. Tentu di bagasan kurang lebih 27 tahun marham mulian alat tulang tulangon. Tentu ada untuk sakak muda di hati hai jala yakin doa pasti jumulo semburu raja itu manukun tutulangkan hati itu digarap utangmu, nah kan? Nah, 3 bubu ngasalah suku-suku hula-hulaku 3 bubu itu nah ketika ditanya seperti itu tentu pihak Kota Barat tulang berpikir oh tutubah molo dihita halak mata molo seulau nagok dope utang dope di kita di piga-piga luat molo didok utang molo dong sada ulaun peradaton akan asongono dang boy do pemanjalo ulus inna di piga-piga luar nasing di piga-piga luar nasing boy do pei. Nah saya tidak mau masuk pada persoalan itu alana mangida luat nado boy saja kesepakatan di sangoni ala di san dang dak sangoni 27 tahun ini marsaka halak tulang Kota Barat tulang marga sagal boru sagalon tulang hulana yakin aku poda ni Raja Salomo bidu 10 onom itu duon pasti marsaka do keluargaon dudu ikong patupau tado. Nah di bagasa perdalanan ima adong do taida kadongan na boy hatau patupahon batu sulang adong do pe naik berproses do tinggal masalah waktu amang inang dada songon nasakapta masalah waktu adalah mutlak milik Tuhan dang na alani hatop na manang liling na patu pasada ulau taksoni alai omatiki na une ari na jinadihon ni Jehovah di tonga-tonga ni keluargaon pasahaton ulaon nago alani ma dohonat tama abang Kota Barat dohot inang guru sagala pengantin yang kedua nggak makan biaya di kuning ya. Ya itulah bagaimana enaknya dan hebatnya adat Batak Amangina nak pedeba halak Batakon mangalo do tu paradato tak tohoi tak Kristeni ina
Tapi saya berpikir, ya karena kalian belum memahami aja bagaimana adat dan kekristenan itu. Asugare molo ta sulukiti tapa lului na di bagasa turbukon. Hebat ternyata yang namanya adat dan agama. Alani mah molete matutuhan tutulang barat doh buru sagala. Aryo mana jina dio tulang dok na tulang. Dan segala kekhawatiran tulang dan segala persiapan na di paradena tulang tiki sahat matu sadarion omma basa-basa ni Tuhan ya. Ikon di hati dako kamu doi tulang na tulang. Bagaimana ternyata Tuhan itu baik dan bagaimana ternyata sawan na sinakapan munai saat mah di tengah-tengah di keluarga terlaksana setelah segala rencanamu. Alani terima kasih kepada Tuhan tapasa matu Tuhan sadarion jala di pagasatan yang ni Tuhan ima mardalan ulau tulang na tulang songon hinalo mohon ni roh muna ina martuma minuaing diingananon marhite ulau pasahat batu sulang di keluarga amasis Kahuta Barat doh inang buru sagala rap dohot opat iya nakonna tolu buru dohot salabawa tutu Tuhan hobar buhatam numasaringan na manduk buhami ima sude akan usakapi hami ikon salut na tahe ubak kami Tuhan jala asa tulus akka sakap nami mardalan di tongah-tongah ni ngulu nami 27 tahun ma sakapi na diwinuhul ni keluargaon jala sadarion di patupan nasida ma'alay Jehovah di bata ulaun pasak batu sulang tuhula-hula nasida marga sagala tutulang na naksude akan nilatang na alay Jehovah di bata paso-paso makluarga ho Jehovah na mga lehon akan na pinasita-sita na mamasu-masu akan ni ulaw na pinatupan ni tangan na mamasu-masu akan iya na konna naksulit tahe asal lehonon muma akan japalan na lumaki dito nga tongan ni keluarga hon dongani maulon sadarion siya na mamuka sa tanang mungujuni dongani maakan nilatang nasida asa puisat di bagasan ulanon sa maras ni roha meri Jehovah di batang Maria iya patupahon aka ulon habatan nami walay tema alay Jehovah di batang di bagasan Yesus Kristus semata yang kami tuho amin. Tuhan nami si para si roha boloni na totong managunagu hami be sa leleng ihasianganon unang loas niluha sa
tapasan mapeleta tu di bata martangi yang mahita ala di bata amana bina dumono gijang hodo haroroan saluhut si leo natinggan do nasa libasa na maliutus upasat hami masya nani leher mitu hami pelen nami tuho say jalo may kebuwap ng hucu di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho para siya kami pelenon pati bulon harjaw tungan-tungan ni Huriam do di Portibiyot buhay marohan nami marhiti titobdin asalam utad hami kodang ni silalang mitu hami asalam kirgiris manok hami manok lati tuho marhiti di Yesus Kristus Tuhan nami amin ramai tamatangi yang ditangiang atau patay ale amanah minal burukijang saya binarbadi yang magwarmu saya roh maharajanmu saya sawat kalau menerham di menonton sona de burukijang lehal matuhabis leran hangluan siapa hari saya sama dosa nami sawang panesa nami di dosa dengan nomor dosa Tuhami guna kami togihon do panguncunan palua mahamisan pangago ay holuna punah rajaun dot hagugun roh biasa pun saleleng deleleng na amin asin roha ni Tuhan Yesus Kristus dot holong ni roha ni debata ama dot persoalan itu di perbadiema na mendongani hamu saluhutna amin. Shalom. Binasa mapatike musa itu protokol nami. Dinarohang umarnya milaka. Dinalaho. Ibaktiat tayo apalatikyon. Jumolo marene mahita 585 atas ni Roakulo mamuji. Udah dati hamir romus itu jolom nabadiai ale Jehovah di batala nong simpul do deng acara ibadah nami sedarion jalan yang urutan nami matulon habatahon nami donjongi tiroi sena mamuka satu nama ngucungi asa mardalan do dengan terluwi akan nanyantang yaman nami na nami subul sadarion sartortok dungani perjalanan sida asa sah di bagasan ulanon rap kami makalason ulaon pasal batu sulang sedarion alani male Jehovah di bata tangi umatangi nami di bagasan Yesus Kristus martangi yang kami tuh amin. Mau lihat yang mapan colo tempat satu mata nomor 2 di bata juga ngurufin dari pandangan yang di tesaluna asal yang membuka mah tua godang amang permusik nami inang manas ni roha kita sadarion kalau mau ima di bulan Yasyuton iman lepasak sulang-sulang pahopul tubuh yang bersida perjolo alu-alu dalam ma dua mata nomor 2 di bata mau lihat mari hamu lalu dabang mau se tu anakna Yesus Kristus bertai mau lihat mari hamu permusik nami amar mamata nomor 2 de bata terlemu bima di bulan Yasyuton atau tong di parugoi marito bisu dohot gogo sehingga merbisu meroh hatu julan nerion dan dia penuh pernah Yasyuton alania lolo dawang ma
tutod di Porbadiay. Amang promosi kami, tahu kami dia luruk kamu tua mata nomor tua di mata. Asa dohoron mah mata nina tua, siajur mula tua, siajur mula tupa. Paserahan di perjuloan di Jolma, paserahan di Jolma. Asa bedamang mah godang mulai. Kami masuk batu amat dalam mertua daripada nang amat tasuripada liliat na lulu saluhun na tayo sa pendang ma godang sobay. Kami betul siang perhalalu ni huria Ina binasahan ina sila aku kami panjalo tuan di godang tang nang mengaliat mahami asa tong lihat gabi lihat parorasan dihita sa luhut na tarlemuhi di bulan suton nang soli dia kaula-ulana asa gabi lihat pendamang ma godang lihat-lihati. Jadi tujuh siya santai mah turun sudo. Mau tutulong tayo pala din. Pernako na mata niya rin. Noain pe Roma tutuhami dinalaho pasalaton si hamu di tahun nami mananglas nyawa nami tu hamu. Noain pe permusik kami. Naik Roma kami. Mano-mano pemulihan yang nami apa nanti fikyon. Baik kamu mah musik naupar tu sih. Di hamu pangulan yuria nami hidupe na buhay tarpatuhan nami songo-songpa ni humam itu amuna asa siti masih kopa pulang-pulang do pangarahu na o di sosali apa di hamu pangulan yuria nami sompa ni humam itu amu amat teribata tong yang ko namang gui pasuk-pasuk na jadi no pe pasatay mamu si kamu asa kudu ti amulot ta Dilihat kang udo tangan namin ang marunga-bunga lasro nami sa luhuna Bagian betutu madumpa amat na martua de bata disudi na dilam butuh kami pinasa puna do na ma sangon hata ni tua bagot do na puna halto doluk do na puna robelan oras ma kami kamulan di uri puna menjalo dam tugan dana sifat na tuhanmu na bakleya boleh teman nang sorry ma diamu permusik nami ala nang simpul pawani ulota Zona dito tua tinaho mamol tiyo binay may tupanuhatan bedamang ma godang sinuto na las paduma ng tuhasatan
amang permusin nami. Kaya memang kami Nandito manogod pinaulak potari, paridana susuk, karena panagabot. Kapala ditikyo kami, nunga, markasiro kami di pognya lamanon nomor 2 nomor 2 sigong kota sesino. Isalan ipe bekauma kodang nalau siyatan nami, bayan ma kodang liat-liati. Kami kasibuan kita naung Arizona yang ibaratnya tapak dohongan saboltok nami silaban ala ditikyon marasirohan kita ima pang teh amat tau pasal sebelum selalu pahoku dongan tubuta jadi tamado kita marasiroha jalan tok-tok kita si pangurubi di Asuhutota di Bangsa Tikyon di Sombahita nalaho pasal atas pasolta alay soni dulu deh dongan tubuh nami soni nang yang sorry pada Bursagala alana takas di bawah kamu baru lebaran nah uang mudik ngegudang be habis bardau mengusai suasana pe agak sumurna ahari benari parudanon. So dia benon na terbaik kami dalam mengurupi kamu di ulau na marlas rohaon kasi toma marlas roha kita tujulanon tuhatama na manggogi salu na ka natapasitay okay jadi rumah sadara kita okay mono songoni tajaloma godang ta alay kamu bonani asuhuton maju mabu 2 langkah asal dari kami jo rapi ni pakaian do kelas niroha oke dari pancalon deh amang permusin nami di bahasa tikyo markasiroha ita ima markasiroha tong doang tuh nami akang nami dot akang baru nami anak nami
ima na pasangat sulong-sulong pahokpo dongan tubuh namion. Jadi baik kau mah jolo godang silas ngeroha, baik kau mah musik na godang marmeme. Sudah pulung nanggo so sakop jadi balia tu soalnya penuain nabu terbaik kami dalam mengurupi hamu islas niroha sadarion bahasa itu hatta mana manggoki saluhupna pasu-pasu jadi boha tuhamuna amang boru nami amat nama tua di bata di baturus masudi nasa natasa kapi mulai set nama mulai satu nama ujungi di ulau no jadi puhilala nak pola dia buat kota mula-mula ni ate ngai buat tamu be nak kita pesan hota mi ainian belum namasa biasa di ulau rapak ya duhita membuat ini mengurus kamu ada ini bawa bayi no baju mungkin nama saya hutan tahu ala ini baju mana kau tu so oh lo jadi dihita nama teriban terlalu bermusik kami ala na memahami dinalaw manupa hula-hula nami dia paletikion asa baik darang majo kontak sobay buluwi berdongan lagu mania namang anggo biduanmu malo di batak di bagada to di sobek kamu Siga
kami di Tikyon. Tuh si TV baru pena. Balik-balik kita. Ino. Jelas nami mahami. Ibadalan nami di Nalabang Rubi. Dia pala ulau ni ulay nami dia pala Tikyon. Asabe kamu masuk musik dalam si dokter nami tahu praktisi. Ya memang dari si honorohang dahe pamere terima kasih masih honorohang dahe pamere terima kasih marata ahula dahe tama basu berkai marata baru berkai dahe tama ahula kai kamu mata hebat iyo kamu mata hebat
ngalau babuason manotori hula-hula nami. Lima rin kita harus kebanyakan orang sama kita. Goyang-goyang, mari bergoyang. Bapak Ina, yang nama bosok. Asal dari mau murda, asal dari Mariana, beda bergoyang. Sama bertiwas goyang, mari bergoyang. Bersama bola musik. One, two, say, iya, iyo, iya, iyo, iya, iyo. Jadi mulai di gudang ma di pasar naserohan kami Tuhamu tumpe holan jere-jere 10 kami nak hona la mano pahamu mababai no mahamu lekku dak na makulit kami lekku molo pe makulit hinaulium mai sanggia boy mesti 7 don lebu balik sini pasar don nami la pasar kapok kamu selalu na hula-hula nami songon hata ini dua pada orang nami dak sudah inna budung nak peso sakot jadi balia tukso sudah do ada do pasahatot tuamu raja ni hula-hula nami tumpe si bainon nami naso sedia Emma tuh mamburu. jadi dia mau cerita lawan
Maka iboto nami Butima mulai Dari oleh ada matutuli Tuhan. Jadi semua manabay ada abang liba di soti hamu sa luhuna amang buruku laiku nang buruku song ni nang ibotokku mau le tegurang madohon nalu di hamu nang buru lae lamburu nang itokku sa luhuna nang bere nang ibere sai amang tali bata to mamasuk na hamuna asa tuli hamu mangalaka tuduluk kamu dapotan mo le siyo tuduluk kamu dapotan apa mga daloma asa tuli ang kau mangalaka suri hamok ka memburuku ng naburuku bere ng ibebere sa ito si mahabot dapotan parsaulian asa sa solusa ni kolena ngay basa taon silua mo na to hani hula-hula mo na sa saat ito tumangkabihan saat tumarorasan ramang buru nagroma kami manami-nami hawa mamburu Ba hiro rohanami dan si hollo rohanami laiku pasu-pasu mulu kami